ukuran yang berlaku ukuran orang tua, bukan ukuran anak. Sama. Kalau kita boleh mengatur belanja anak, takkan Allah tak tahu mengatur belanja kita. Itu masalah tak sama rezeki itu. Jadi memang tak sama pun. Kita pun tak sama bagi anak. Kadang-kadang kita suka membebel. Si Anu tak sembahyang, banyak rezeki. Si Anu tak solat, banyak rezeki. Tak ada hubungan. Kewajipan. Orang dalam penjara boleh makan dia. Betul kan orang penjara makan tak? Makan. Itu kewajipan government kasih dia. Cuma tak disayang, cuma itu aja. Jadi orang tak solat, jangankan tak solat, si Kafirudin pun dikasih rezeki. Ya, pakai Kafirudin kan lah. Banyak nanti rezeki. Kafirudin lah. Pun dikasih. Dia tak solat lagi, bukan tak solat. Dia tak percaya Allah lagi. Pun dikasih rezeki karena itu. Itu kewajiban Allah. Jadi jangan disalahkan. Kenapa si Anu banyak rezeki? Dia tak solat banyak rezeki. Dia tak solat pun dia gaji tinggi, tidak ada hubungan. Saya solat tapi banyak ujian. Ini dia ujian. Aku makin solat gaji sikit, ujian. Tapi bagi orang itu bukan ada ujian. Ini oleh karena itu kita paham. Jadi kalau kita rujuk kepada Quran, kita tidak perlu mengeluh. Nah, sekarang saya mau lihat posisi Al-Quran itu sendiri begini. Jemaah yang berbahagia, kalaulah seandainya Al-Quran ini tak turun, kita pun bingung sekarang ini. Siapa makhluk yang terbaik? Andai kata Quran tidak turun dulu, soalan saya senang. Siapakah makhluk yang terbaik? Bingung kan? Tapi Al-Quran menjawab melewat sumpah lagi. Watin Wazaitun Waturi Sinin Wahazal Baladil Amin. Demi pohon tin, demi pohon zaitun. Jangan dibaca salah. Kadang-kadang orang muda baca Quran terjemahannya tak tepat. Watini wazaituni, demi tini, demi zaitun. Mana pula si tini gitu. Itu buat tin lah, bukan tini. Waturi sini, demi bukit Tursina. Wahazal baladil amin, demi berkah kota Makkah. 4 kali Allah bersumpah. Kita akan bertanya, kenapa Allah bersumpah? Apa fungsi sumpah? Penekanan, taukid, sungguh-sungguh. Bahwa ini bukan mana. Kita berani sumpah kenapa? Ingin menekankan, ini benar. Aku sumpah. Itu kenapa berani sumpah? Meyakinkan, lebih meyakinkan bahwa ini benar. Sekarang Allah bersumpah 4 kali. Wati, demi pohon tin. Wazaitun, demi pohon zaitun. Waturi sinin, demi bukit Tursina. Wahazal baladil amin, demi berkah kota Makkah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh, kata Allah, kami jadikan manusia sebaik-baik kejadian. Alhamdulillah, kita manusia. Ini dia. Jadi dari makhluk apapun, kita yang terbaik, the best quality. Dari makhluk apapun, itu dulu. Jangankan dari binatang, handsome monyet, ya kan? Pasti kita lebih handsome. Betul. Carilah monyet yang paling handsome. Tengok, bercermin dengan dia, tanya, mana yang handsome? Pasti kita lebih handsome. Jangan takut, ya kan? Dari makhluk, jangankan binatang. Dari malaikat, siapa yang baik? Yang lebih, maksud saya itu sempurna. Kita lebih. Karena malaikat cuma ada akal, tidak ada nafsu. Dan ketika kalau kita melihat sejarah Al-Quran, malaikat disuruh tunduk kepada Adam. Daripada jin, siapa yang sempurna? Siapa? Manusia. Itu yang saya heran, kenapa orang percaya dengan jin? Ini satu masalah lagi nih. Saya tengok Singapura ni mudah percaya. Ada ngawal orang. Siapa ni? Aku Wali Songo. Masuk akal ke Wali Songo pergi datang sini? Wali kota Batam pun payah masuk. Hidup lagi, ada ferry lagi, pakai pasport. Ni Wali Songo dekat Jawa. Pakai akal lah sikit. Masuk akal tak masuk akal? Ruh orang mati boleh masuk ke tubuh orang. Aneh bin ajaib. Satu jasad 2 ruh, itu boleh masuk akal tak masuk akal?
Tak masuk akal. Ini boleh masuk dulu. Siapa ni? Roh Puteri Gunung Ledang. Betul ke Puteri Gunung Ledang punya roh masuk? Gunalah akal. Roh Siano masuk, roh Siano masuk. Itu semua roh kalau dah meninggal, ada persoalan dalam kubur, kena jawab. Takkan dia nak MC. Ini semua karut. Ini perlu tauhid dijelaskan sikit. Takkanlah. Contoh mudah. Kalau roh tu orang beriman, kata roh orang beriman, wali-wali Allah, dia dapat apa di kubur? Min riyadil jannah. Dia di kubur tu bagaikan taman-taman surga. Buat apa datang Singapura? Buang karun. Buat apa datang ke Singapura? Nyusahkan aja. Tak naik MRT, naik bas lagi. Alah, semua nak top up. Okey, sekarang ni dalam taman surga, min riyadil jannah. Kita kalau dah duduk rumah pelepet, satu tingkat nak duduk rumah flat, kita jalan lah. Itu kalau orang beriman sekarang, kubur itu bagaikan taman surga. Ngapa dia turun sini? Apa kurangnya? Taman surga dia petik je dapat. Bayangkan aja, kita berapa kali petik pun tak dapat juga. Itu satu. Kalau dia roh jahat, dia diazab. Takkan malaikat kasih dia bebas. Cara penjara punya boleh bebas ke? Tak. Itu karut. Dan mustahil saya katakan roh itu boleh masuk ke jasad. Artinya ada dua roh masuk. Wah, itu tidak masuk akal lagi. Ya kan? Ini perlu dipikirkan supaya tak rosak akidah kita. Jin ni betul-betul lah. Ini cerita pasal jin sikit. Boleh? Boleh tak? Orang Singapura ni pun dah percaya, saya minum dulu. Ya, mudah sangat percaya itu ilmu-ilmu karut. Ini cerita, ingat ni joke cerita, bukan betul ni. Ada satu jemaah Singapura cakap, "Ustaz, rumah saya ada jin yang kacau. Rumah kacau je, kadang-kadang tiba-tiba bunyilah macam-macam lah. Tu kacau lah tu jin Ustaz." Habis tu macam mana? Alah, macam mana alah Ustaz? Pergi panggil lah Ustaz yang boleh halau jin. Ada juga Ustaz yang boleh halau jin dan boleh tengok jin. Saya boleh tengok jin, tapi kena pergi Pelumpur. Jin Zatudin kena pergi Pelumpur lah. Dipanggil ni Ustaz untuk halau jin. Memang ada Ustaz yang pandai rukyah dia. Ustaz dia pun datang tengok ada bilik, ada Ustaz cakap, memang ada jin kat sini, dua je kat sini. Ini jin kacau je. Habis tu mana? Halau lah Ustaz. Nanti malam kita halau. Dia jin ni malam baru halau. Jadi pukul 8 malam lepas solat isyak, Ustaz pun dah ambil wuduk, solat 2 rakaat. Dia pun baca Quran. Ingat, jin ni paling takut dengan ayat kursi. Itu dia. Dia kalau kena ayat kursi mesti lari dia lah. Jin. Kalau dia tak lari ayat kursi, buang ayat tinggal kursi dia. Letakkan kepala dia. Kalau tak lari juga, tak usah pakai ayat, pakai kursi langsung. Ya kan, kalau ayat kursi tak jalan, buang ayat lah, tinggal kursi dia. Entah pakai kursi dia. Baik, Ustaz ni baca ayat kursi. Wa ilahukum ila wahidun la ilaha illa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha. Wah, satu jin dah lari langsung. Satu jin diam, kebir tengok Ustaz. Ustaz ni pun heran, sebanyak-banyak ni saya baca ayat kursi, semua jin lari, ni satu jin tak lari. Ustaz, ni terror punya jin. Dia lagi baca ayat kursi kuat-kuat. Wa ilahukum ila wahidun la ilaha illa ar-rahmanur rahim. Ustaz tengok jin tu tengok Ustaz juga. Ini jin kepala batu lah. Ustaz tu lagi baca ayat kursi lagi kuat. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa ar-rahmanur rahim. Allah. Jin tu tak pergi. Jin yang lari ni datang balik. Jin yang lari ni datang balik. Dia tarik kawan dia ni. Dia cakap dengan Ustaz, "Ustaz, maaf Ustaz, kawan aku pekak lah." Lalu dia jin pekak. Allahu Akbar. Pernah aja baca ayat. Allah. Sorry Ustaz, aku punya kawan pekak lah. Ini puasa tak boleh serius. Ustaz pernah kena kuntilanak? Ada. Betul, ada Ustaz balik Sarahan cerita lah. Ustaz balik Sarahan, sini mana ada. Dulu pakai motor tau, kampung dulu lah. Pakai
motor kan, duduk motor 70 cc itulah dulu Honda. Ini saya panggil Honda bebek. Kan Honda bebek dulu kan. Dulu lah. Jadi dia ustaz ni balik sarahan lewat kubur. Sekali kuntilanak duduk kat belakang dia. Ustaz dia tengok kuntilanak aja, dia baca ayat. Wa ilahukum ilahu wahidullah. Kuntilanak cakap apa? Alah, orang gurau aja sikit aku. Kuntilanak. Ada ustaz, orang gurau aja sikit ngadu Allah, sikit ngadu Allah, sikit ngadu dia. Apa ya? Ya Rob, nah, dia tak boleh bacakan apa. Okey, balik. Jadi itu saya katakan, daripada jin kita pun mulia. Jadi oleh karena itu, jangan pernah ada takut dengan jin dan jangan tak tolong dengan dia. Dia tak tolong dengan jin, tak masuk akal. Kita yang paling mulia. Nah, tetapi ayat ini kan berlanjut, bukan setakat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ada sambungannya. Summa radadnahu asfala safilin, dan akan ku kembalikan kepada seburuk-buruk kejadian. Artinya nasib manusia boleh dua. Dia boleh menjadi makhluk yang terbaik, tertinggi, termulia, tapi dia boleh jatuh ke bawah. Orang Jawa cakap nungsep, ya kan? Nungsep gitu, bawah kepada tempat yang lebih hina. Makanya perlu penahan, penopang. Jadi ibarat kalau di sini ketinggian, ini mulia, supaya jangan jatuh macam mana, perlu ditopang, ya kan? Nah, penopangnya Al-Quran, inilah tiang. Jadi ketika manusia meninggalkan Al-Quran, tiangnya dia pasti jatuh. Summa rodadanahu asfala safilin. Sekarang tepuk dada, tanya selera, apakah kita ingin menjadi orang yang termulia? Ingin tetap menggunakan topang Al-Quran. Ketika Quran ditinggalkan, dia jatuh. Dia jatuh kepada seburuk-buruk kejadian. Jemaah yang berbahagia, bagaimana nasib Quran sekarang? Sudah diramalkan, sudah dibayangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 15 abad yang lalu. Beliau berkata apa? Sayati ala ummati zaman, akan sampai kepada umatku satu zaman, la Islam illa asmuhu wa la minal Quran illa rasmuhu. Akan sampai suatu zaman kepada umatku di mana umatku tinggal nama aja. Nama Zainuddin, tapi tak sembahyang. Nama bagus, Siti Khadijah. Oh, lama. Tapi tak sembahyang juga. Dia kalau perempuan faham lah, tak sembahyang. Datang bulan, laki-laki datang gila dia, itu aja. Nama Muhammad Syukur, tapi tak tahu bersyukur, kan begitu. Nama Abdul Rahman, tapi kedekut. Nama bukan main. Abdul Rahim, tapi bakhil, tak sesuai dengan nama, ya kan? Tapi ada juga yang pas. Nama Mat Saman, kerja polis trafik, bagus. Ya kan? Good. Kan bagus kan? Pas kan? Baru cocok. Nama Mat Saman, kerja polis trafik, bagus lah. Nama Abu Bakar, kerja bomba, pas. Itu cocok lah. Kalau itu cocok, ya kan? Kerja, nama siapa? Abu Bakar, kerja bomba, pas lah. Al-Quran, kata Nabi, itu akan jadi perhiasan. Lihat sekarang ini, banyak Al-Quran sebagai perhiasan di masjid, sampai tak tahu baca lagi dah. Dia punya seni tulisan tu, sampai kita pening nak baca apa ayat ni. Saya suruh baca, pening kepala. Itu seni lah Ustaz, apa? Seni tak tahu baca. Itulah kata Nabi, sudah bayangkan itu. Akan sampai satu zaman di mana Al-Quran, dia bukan jadi penuntun, tetapi Quran bukan tuntunan, tetapi tontonan. Dia tulisannya sebuah perhiasan. Tengoklah sekarang, di rumah kita pun apa kurang, kursi pun dia buat perhiasan sekarang, gantung depan pintu kan. Bila tanya buat apa ni,
Oh ini Ustaz, bagus saya kursi ni. Ni kalau pasang ini maling tak masuk ah. Ni kalau ayat ni gantung ni maling tak masuk. Saya cakap, kalau bukan saya katakan tak ada fadilah ayat kursi, jangan salah faham. Tapi ayat kursi bukanlah tangkal maling. Kalau ayat kursi boleh tangkal maling, takkan kasut boleh lah kat masjid. Kurang ayat ke masjid tu? Masjid berapa banyak ayat kursi? Kasut baru pun lalu babe. Ya kan? Ya kan? Kurang ayat ke masjid? Bukan naik kursi dah, berapa banyak naik kursi ke masjid tu. Tapi kasut baru pun lalu juga. Apalagi hari Jumaat, dia dengar khutbah, Ustaz cakap, saudara-saudara, tinggal